Bonjour, bonjour, bonjour le dimanche. Akoratsika agny. Akoratsika agny. Tsika mizaha vaovao Madagasikara fô tsika bôka. Mizaha vaovao Madagasikara. Hitanareo nomoaly igny, alohan'ny colonel Fanapera nagnano vidéo nazy nagnazava fa izy tsy pour Bastiliara za fa nagnano nakaboka. Fa haitsika le fitondragna ty, c'est des voraces, des morpions. Azonareo zegny, zay raha mety idirandreo ampatsara image-ndreo, direct idirandreo io. Sasany koa mivolagna colonel Fanapera toragna. Normal, izy fa matoe izy. Fa misy taogno izy, ary izy mihina fanafody. Direct nivadiky docteur koa i président-nareo, amezanareo rano siramamy, amezanareo, zavanareo tsara volaniko zegny, vidéo nazy. Alohany izy mikeky colonel Fanapera mandeha, tsy raraheny colonel Fanapera foiky izy. Azonareo izy mipasse juste derrière izy, zavanareo tsara vidéo, tsy nijireny colonel Fanapera foiky izy. Izy direct nandeha tamin'ny pupitre nazy tagny, ary izy tsara nivolagna fa izy pour Bastiliara. Nagnazava tsara izy fôtony hainareo fa olo intelligent, colonel Fanapera intelligent. Tsy karaha sasany, le force sasany mandeha misolelaka irana Andrajoely, magnano communiqué, magnano démenti raha fa tsy mazava ataon'le sasany. Colonel Fanapera nivolagna izy tsy pour Bastiliara, fa nazavainy tsara, scientifique nivolagna taminazy, Bastiliara tsy manjary mandroboka rano, mandroboka faune et flore, mandroboka raha jiaby zegny fa le problème Andrajoely et son gouvernement pourri, ireo continuer manimba imagine malagasy, manimba imagine Madagasikara, erany tanàna jiaby. Donc nazavainy tsara, tiako tsara fa nazavainy, mais zay nivolaniko matsara zay mivolagna amin'ny Facebook ty. Fôtiny gasy boka malaky avoaribiriby. Nahita photo, surtout serasera Madagasikara igny, i magnasasa zay jiaby ato mivolagna, izy voalohany nivolagna fa colonel Fanapera nivadiky. Colonel Fanapera tsy mivadiky volaniko aminareo zay. Zegny atao hoe exemple tokony alainy force zio, colonel Fanapera. Devant le président de la République, izy mbola mavita mivolagna fa za tsy pour Bastiliara, ataovanareo raha mazava. Mazava tenin'olobe igny, mazava teninazy, fa atsika gasy, volaniko aminareo zegny, malaky voaribiribiana. Zavanareo, avy atsika zio, avy reo zio andeha nosibe volaniko, olo jiaby fa milomay, zay volaniko, morpion le fitondragna Andrajoely. Ary Andrajoely, tsy zaraiky, olo jiaby ankilanazy io volaniko aminareo zegny, sont tous des maudits. Azonareo, fa hitandreo raha tsy manjary ataon'Andrajoely. Tsy Andrajoely magnano raha tsy manjary. Mais les ministres anazy, les députés anazy jiaby, fa hita fa tsy tsara raha mandalo. Mbola poussendreo fo Andrajoely, alo, ataova, vilagna fo, ataova ty, conseiller, soi-disant conseiller anazy, mamono izy. Premier ministre anazy, mamono izy. Fôtiny tsy vitan'Andrajoely izy zaraiky mitondra firenena Madagasikara. Zegny zay tsy olo verijery, à chaque instant zay mivolagna, apetrao état fédéral, monsieur le président, fa io tsy tondranao firenena io. Mazava ko agnaty colonel Fanapera volaniko aminareo, tsisy raha mazavazava an'izay. Zavaka tsy azondreo. Zay ne volaniko, za nahita photo misy olo fa nivolagna volaniko tsy possible olobe karaha ty andeha hivady karaha ty, volaniko tsy possible, naka fa sûr boka. Zavaka tsy mety ribiribiagna, direct za fa nagnano vidéo. Za nagnano vidéo, non volaniko, tsy possible, ary natao koa nisoratiko tsara, tu vois. Ire fitondragna ty volaniko, ils sont là pour sauter volaniko aminareo zegny, zay raha hitandreo fa mety ampatsara image-ndreo.
bonjour tout le monde. Zay ampatsara imagine-ndreo sauté-ndreo. Hitandreo colonel Fanapera olo be fa tian'olo mazava. Zegny amizay, anareo koa lehilahy volagnina. Anareo koa lehilahy zio. Naregny fa izy nivolagna. Naregny fa izy nivolagna fa izy pour base tuleara. Atao valika koa babanareo ndraiky mamanareo. Zegny tsy sakinareo boka azonareo zegny. Vous êtes trop anareo misolelaka loatra volaniko zegny. Anareo mipréféra vola tozay dignité nareo. Zegny mangala exemple anareo jiaby force, anareo jiaby officier généraux, anareo jiaby mbola minimum mi-respecter force alevanareo exemple nataony colonel Fanapera. Andrajo fa tsy tondranao firenena volaniko zegny. Raha haiko aminao tout simplement, anareo jiaby fa miado, zavanareo olo jiaby tary zavanareo, moi j'observe volaniko aminareo zegny, zavanareo sorany premier ministre, soran'olo jiaby tary, izy koa fa nangala parole colonel Fanapera. Tsisy araiky serein to, tsisy araiky serein to. Hitanao fa sorandreo fa miova, tsisy araiky serein. Pourquoi? Parce que anareo magnano raha tsy manjary, monsieur le président. Anareo magnano raha tsy manjary. Iska anao mangala micro volaniko zegny, iska anao miteny monsieur le président, c'est pour dire des bêtises, n'importe quoi. Ireo fa tsy lefako volaniko zegny fa tiako ve dans quelle catégorie alefatsika reo. Peut-être fa trop raha ataondreo reo kony la honte fa tsy haindreo kony. Alors continuez-ndreo, ils sont dans le même aligné volaniko zegny. Continuez-ndreo fa hita fa tsy manjary, vahoaka fa mizaha. Tsambarandreo fa olo jiaby andeha biribribiandreo ne. Nazavainy colonel Fanapera. Misy olo boka ambanivolo pardon. Tsy mahay mamaky, tsy mahay manao ataondreo fa signature. Marigny ne volagniny. Ireo miprofity faiblesse ny vahoaka malagasy. Ino faiblesse ny vahoaka malagasy io? Mosary vahoaka malagasy. Amiagna vary. Tsy solution amiagna vary volaniko zegny. Tsy solution zegny mandrasa vary, mandrasa ino, non. Amboara usine, amboara lalagna. Tanao vola volaniko aminareo zegny. Alenareo, andehananareo avion, andehananareo mandrasa vary igny. Vangainareo raha hafa, amboarinareo usine, amboarinareo école, amboarinareo l'hôpital. Zegny solution président. Zegny solution. Fa solution non, ça s'appelle solution de secours. Azonao, misy admettons cyclone, olo mbola mosary tata avy solution de secours, bon, mety anao mandrasa vary. Anao zio koa agnatin'ny propagande, monsieur le président. Mbola agnatin'ny propagande anao, sa anao zio fa mivolagna fa andeha hagnano troisième mandat anao. Sa fa zegny agnatin'ny lohanao zio. Yo tsisy ny masaky zegny, magneky zegny boka. Non mais za fa empaka. Izy koa anareo mifavolagna maty koa jiry maty koa. Anareo mbo voleza vonian'olo. Anareo angigny foke. Anareo angigny jusqu'à ombiagna anareo angigny. Nagnino olo araiky colonel Fanapera devant le monde entier. Izy mavita mivolagna contre le président de la République. Nagnino izy araiky mavita? Nagnino les officiers généraux, les sasana bio tsy masaky mavita? Nagnino ro député bio tsy masaky mihetsiky? Tsy haiko zala, tsy haiko école nandianany fa en tout cas zala izy zala fetsi-poray. Za fa mivolagna aminareo zegny, nagnasary nagnano docteur koa izy. Olo fa atsika jiaby fa mahay fa colonel Fanapera izy mila mangala fanafody izy, mila angala fanafody. Il suffit juste que tsy nalainy fanafody izy, soit trop tard fanafodinazy iny, tu vois. Après anao volagna des fois misy pression, tsy problème zay olo jiaby misy pression, même za misy pression za mikoragna aminareo des fois, tu vois. Misy pression, c'est normal ça. On est tous humains. On est tous humains.
Izy nahavitany c'est normal. Même exemple militaire, admettons magnano défilé, izy lavo karaha io c'est normal, c'est l'émotion, io tsisy problème fa idirandreo ampidirindreo agnatin'ny problème koa igny zio baka. Azonareo ampidirindreo agnatin'ny problème fa za tsy miditra amin'ny problème igny, za tsy miditra amin'ny problème. Problème naka hoavy rô zio anao si be ao volaniko aminareo. Re mandrenitsika ny nidonia mbola tsenjiky de vita deuiltsika raha nataondreo amin'ny re mandrenitsika. Azonareo zegny? Nianona aussi be fa miprépare magneky tsaikitry mandeha l'école, magneky i député jiaby mivolagna allo tsika ampatsara président. Hitanareo afitriagnandreo volaniko aminareo zegny. Hitanareo fitriagnandreo. De olo jiaby fa pare miambiny président avy. Nagnino tsy boycottenareo? Nagnino tsy boycottenareo? Anareo plus anareo magneky volaniko zegny, plus izy il se sent fort. Il se sent fort le petit là. Il se sent fort. Donc atsika tompiny tanjazagna, atsika tompiny Madagasikara fa tsy anjy ela ndraiky mamra vatomanga tompiny Madagasikara. Inona mampagnarivo rô? Fotiny volanareo jiaby nalaindreo. Volanareo jiaby izy amizay magnasara vola mba 180 millions d'euros de dollars par an. Ino dikany 180 millions de dollars par an zegny? Tu vois? Amin'ny terra. Azovy amizay mihina vola io. Tsy le ara mihina vola io? Sa ireo agny mila vola io? Bien sûr, ireo mila vola. Ireo samby roa fo mihina vola io. Donc, volaiza nareo ankadalaindreo volaniko zegny. Fa lera eky zio. Tsy haiko ino mampa passive vahoaka malagasy. Tsy haiko volaniko aminareo zegny. Fa maresaka kobe avoanareo io. Fa maresaka kobe avoanareo io. Itaregny izy ka ombiegna. Maty koa délestage koa Diego ato. Lalagna koa robaka. Io mba vita mitaregny. Anareo volagna viety anareo viety zay tsy agnatin'ny raha zegny. Par contre zay ndraiky isan'andro magnabe. Tanareo vaovao tsy hitanareo io. Zay magnaboaka vaovao tsy hitanareo. Zay vola alohan'ny colonel nivolagna resaka fa base Tulehara fa nivady colonel Fanapera za fa nagnano vidéo fotony eko mentalité. Eko mentalité n'olobe karaha igny. Tsy olobe karaha igny andeha ribribenareo andeha avadivadianareo karaha io. Ireo jeune aby io fo, ireo tsisy antony io fo andeha ribribenareo. Iry labanane, iry bora réglage, iry premier ministre, iry ministre tsy ako azovy igny andeha ribribenareo. Tu vois? Fa tsy olobe nasaky nivolagna nigajenareo izy. Déjà tsy magnaja tegna anao président. Fotony babanao ne colonel monsieur le président. Naino tsy gajenao babanao? Maro koa n'affaire nataony babanao. Olo jiaby maregny raha zegny. Naino tsy gajenao babanao? Fotony izy babanao. Za d'accord aminao mivolagna fa tsy mila touchegna la famille, tsy mila touchegna la famille. Tu vois? Mais le problème, anao mitouche la famille n'olo. Donc tu mets toucher n'olo koa la famille non? Tout simplement. Œil pour œil, dent pour dent, tout simplement. Fa atsika gasy zala me volaizy eka atsika zala sérieusement. Hoavy izy io fa firy bateau miambigna anao si be au large rô zio. Tanao rô radaranay aty kony tanao io tsy mila radar eky zio. Tu vois? Rien qu'avec internet volaniko aminareo zay. Rien qu'avec l'image des satellites hainareo ino raha io. Ataonao agrandisenao hitanao bateau amin'ny large. Hitanao io. Io tsy mila olo eky mivolagna aminay fa ty misy bateau eto anao si be. Olo tsy mandeha le tsy haiko tsy ampandehanareo l'école fotony président avy. Président io mba zanaharinareo. Déjà l'école fa tsisy tegny l'école Madagascar. Mbola privé-gna koa olo mandeha l'école. Asa tsisy mbola tsy ampiasaigna koa olo. Juste mila mizaha président la république. Fa nataony zegny tamin'ny Macron anavy. Karaha io
olo amizay forcegny aloha mandeha milalabe mila mizaha fa président hamy fa mitaritry rô fotiny bétail boka anareo io animaux boka anareo traité ny président io atao agnatin'ny camion tsisy basy tsisy ino tsisy mipetraka io karaha biby volaniko zay. Vous êtes des bétails pour le président, vous êtes des bétails pour le président donc mahaiza mandinikeky Madagascar io tsy androso izy koa mbola anjy rajoely andraiky premier ministre andraiky gouvernement io fo itondra Madagascar io anareo manampahaizagna jiaby tokony mahay raha zegny Madagascar io tsy androso tant que mbola état central micommande Madagascar tsisy andram-pandroso Madagascar mbo mifoaza eky zay le mbola mandry fa leratsika maty agny io tsika mandry tsara profitetsika zio mbola mavita mifôtsika mbola mavita mietsika tsika mbola misy force tsika mbo mietsefa eky io tsy androso Madagascar tant que état central io apetsaka andreo en place ao volaniko fôty ro samby ro fo ihina nzay tianareo nde tsy tianareo zay tia miaraka amindreo igny ampinanindreo fa tsy olo jiaby même anao tia miaraka amindreo firy anareo zio niaraka tamindreo ino ni changer dans votre vie ambaraza ino ni change dans votre vie anareo niaraka tamin'ny fitondragna ty anareo mandeha mitsigninazy isaka izavy Diego iza avanao si be ino ni change amy la vie nareo nazo asa anareo t-shirt na maizany firy fois zay mitsasanareo tsy efa montrika izao vary na maizana anareo enana omby na maizana anareo tsy efa nandesigny ranomasina agny izy donc mbo mahaiza mandiniky ny amare sérieux tsy niany ho anareo mitady koa niany tu vois c'est pas l'avenir ça volanko aminareo io tsy avenir mila miady vahoaka karakory ampandroso tanàna ty ino raha mety atao ampandroso tanàna ty fa tsy miamby président andeha mia t-shirt andeha agnano kabary fa ianareo fa vandy kabaron'ny président aboakany maquette ty lalagna andeha amboaritsika ty téléphérique ty raha azotsika amy fagnampiagna amy chinois ty 26 juin havy ataotsika jeu d'eau ataotsika tu vois il vous fait rêver debout monsieur le président anareo magnonofy maregny volagna président ndray izy fo tsy mino volagna anazy ndray izy mitokiky aby izy anareo koa nataony fomoezagna anareo taony fomoezagna vo nisy volagna hazala za nahita oladala fa eto eky zala maro oladala eto Madagascar mino volagna anaka edy rozy io volagniny za fa nitondra 5 ans fa navandesako ro izy unitanol tsy vita lalagna tsy vita 400 mégawatt tsy vita zio ty koa za mbola navandy ro mbola magnaraka volagna anaka fa tiako zala gasy ty azonareo zay toiziny raha ataony toiziny fotiny izy amy fasinazy misy maro vendry olo amy fasinazy ke jusqu'à force de frappe force de police force de gendarmerie force militaire mbola vendrika koa karaha izy koa ataova ty magnano ty président Fokotany allo fafanareo lalagna amezako 200 millions nareo mamafa lalagna edy président Fokotany anareo zay volagna fa amezany président nareo le 200 millions ino promesse nazy amezagna visa olo mandeha la réunion tamy Macron azovinazy visa zio anareo koa tataony fomoezagna anareo taony fomoezagna
Igny atao hoe tanareo lera za migaka toka igny za magnano promesse igny tanareo eko za fa mamo ataoko promesse ta amizay za voilà izy koa président tsy mila migaka toka, tsy mila migaka toka, tsy mila mangala drogue, izy fa naturel aminazy raha volagniny vandinazy fa miboaka fa naturellement igny. Anareo amizay mi-applaudir mino ministre jiaby masaky mi-défendre izy, masaky mi-protéger izy, fotiny mavozotra ao very place. Maresaka raha voanareo io, za zala tsy tiako amin'ny place nareo sérieusement za tsy tiako amin'ny place nareo, franchement maresaka pression avoanareo io, magneky edy anareo, magneky edy anareo. Io volaniko aminao bientôt président volagna ameza za vadinareo, anareo forcé gnamegna vadinareo président, fotiny anareo fa agnaty lohanareo fa donto, tsy possible eky, za volaniko zay tsy j'essaie d'analyser volaniko nagnino olo aby ty magneky ataony président ndraiky mamira vatomanga karaha ty, anareo koa ny karaha somandreo anareo somany amindreo magnano edy magnano le mpianatra fa mpianatra boka fa tokony mpianatra zay tokony mampietsiky tanindrazana, vous êtes l'avenir de demain. Mpianatra fa tsisy regny eky, fa tsisy mpianatra regny aty mpianatra voalohany mihetsiky izy koa fa misy manifestation, voalohany mihetsiky agny boka nareo tsy mahazo magnano manifestation magneky boka, izy koa nareo magneky c'est normal, amegna atao intimidation zavanareo tireur d'élite indreo antegna ty tireur d'élite voilà fa tsy karaha zegny zala fiasagna sérieusement avoasatriko izy vangony tianao nindra boka izy avoasatriko izy karaha mivolagna aminao, karaha misy olo volagna aminazy vango tifitry za direct amin'ny lohanaka boka azonareo zay tu vois, sérieusement za niafitra zay volaniko l'image d'un pays c'est ça, force de frappe, l'armée azonareo zegny, l'armée tsika ao malagasy volaniko zegny, Maurice masakatsika sérieusement, Maurice, Seychelles, même Comore masakatsika tsisy raha ao, tsisy raha. À partir du moment hitanareo fa les généraux, les officiers généraux pour fitondragna ny Andry Rajoelina, ça veut dire qu'il y a plus rien qui va, fa tsisy raha mandeha ao. Fotiny hita fa Madagasikara hitanareo fa mahay mideky fo Madagasikara fa vandesagna ataony fitondragna ty, anareo mbola magnaraka, anareo koa fautif, anareo miaraka aminazy koa fautif. Bonjour, anareo miaraka aminazy fautif fotiny au lieu que anareo mivolagna aminazy président tsy mety raha ataonao io président, basy eky raha ataonao io président, anareo ndraiky mipousy izy aleo fo, anareo ny assassin plus que président koa, anareo assassin fa hitanareo izy mandeha amy terrain miné fa misy UED ry président ka zandianagna ry, au lieu que anareo mivolagna zay aleo fo président, aleo fo mandiana fo, même fa hita fa ratsy raha ataonao président, aleo fo président, aleo fo tsara fo igny, javanareo jiaby député soit disons anareo mivolagna tia izy, anareo tsy tia izy, anareo tsy tia izy volako zay, raha zay tokony ataony président agnatin'ny lohanazy koa ne, tokony ataony président agnatin'ny lohanazy, karakory mba olo aby ty, olo aby ty tsy mankatia za fa tsy mankatia za, tsy mankatia anao ro président, anao tsy tiandreo président, fotiny anao zio amaray rongana ro voalohany mi-applaudisse anao rongana président, zay mivolagna anao ndraiky zay mankatia anao président, fotiny zay mbola mivolagna aminao fa tsy mety président, ataova karaha ty président, tu vois, karaha tsy haiko boka zegny, zanakanao koa tsy anarinao izy mbola hely tsy jirenao, tsy tianao zanakanao, tu vois, ambelanao izy magnano jusqu'à la fin izy il va devenir délinquant, ande avoatifitifitry amy lalabe izy, tsy tianao zegny zanakanao. Par contre izy koa nanarinao depuis le début izy pare izy magnaraka volagna anao, tu vois, tu vas lui montrer le bon chemin. Mais araiky ty volaniko aminareo zegny
Anareo magnasary tia président fa anareo tsisy araiky tia président. L'accord, za fa mivolagna Jafar, l'accord franco-malgache, il faut revoir io. Raha zay fa nataoko tam vidéo raha zay. Tu vois, misy accord taloha zay gnatiavako capitaine Traoré, amezako exemple à chaque instant. Amezako exemple, même la Côte d'Ivoire. Le problème, atsika fanojo présidentsika ty Andry Rajoelina, ino accord nataony niaraka tam Sarkozy, nazahoany nationalité française. Ça, il faut voir. La France n'est tiadala. La France tiadala. Ils mila intérêt naze. C'est normal. Tous les pays veulent leur intérêt. Tous les pays mila intérêt naze. Mais le problème, ils quoi en face de toi? Ou l'outil de négociation, c'est normal. Madagascar, midika agnatin'ny lavaka. Fotony Andry Rajoelina fahitatsika fa négociation zéro. Négociation zéro. Za fa mivolagna eto firy fois za mivolagna aminareo. Madagascar misy volamena. Est-ce que Madagascar il y a des réserves d'or? Non, il n'y a pas de réserves d'or. Zavanareo capitaine Traoré teo nivolagna fa zay teo tsisy réserve d'or, zay zio misy réserve d'or. C'est normal anao ko misy réserve d'or anao mahazo crédit partout. Atsika normal atsika tsy mahazo. Fotony lortsika diaby tientsika ahita nandiana lortsika. Zavanareo d'ici quelques jours à Nosibeo misy lor mandé. Il y aura de volamena qui va partir. Aznaro, il y aura de l'or qui va partir à Nosibé. Les bateaux sont déjà prêts. Les bateaux sont déjà prêts. C'est vlan isko Andry Rajoelina vlan comme naro you atowe l'esclave du salon. Atsika magnamietsigny la France. Non, Andry Rajoelina l'esclave du salon. Izy magnano accord agny, tsy volagnina amin'olo ino accord-nazy. Zegny volanko atiavako colonel Fanapera nivolagna taminazy, zatova transparence. Sasany volagna colonel Fanapera nivadika karakory tsy nivangony tiafantsofika anareo après izy nagnano vidéo. Heureusement volanko za nagnano vidéo naka tout de suite après. Fotony fa haiko tsy possible olobe karaha igny andeha hivadiky amadiky palto. Tsy possible. Direct anareo nivangony tiafantsofy igny tagny. Akory misy masaky volagna fa babany mamany alika zio? Non, tsy masaky eky. Fotony Andry Rajoelina volanko aminareo zegny, c'est un chien enragé. Izy mahita izy kofa misy raha volanko aminareo zegny, hitany fa ampanonga image nazy direct alainy eo. Observez nareo volanko vidéo nazy, izy mikeky ray aman-dreny colonel Fanapera. Colonel Fanapera mipasse devant izy tsy nijireny foeky izy loso tagny direct le colonel izy tam pupitre anazy. Zavanareo image volanko zegny. Fotony anareo tsy mi-observe des fois. Anareo tsy mi-observe. Même pas il a serré la main, même pas lohanazy aby nataona ambany karaha ty izy nandeha tagny Andry Rajoelina mizaha izy karaha ty mandeha. Tsy nijireny foeky. Voilà. Donc, oui, c'est le nègre de la maison. Olo jiaby nefa mahay, africain jiaby fa mivolagna zegny. Izy koa Andry Rajoelina igny fo, io mamono Madagascar. Za fa mivolagna aminareo. Andry Rajoelina tsy tia Madagascar volanko zegny. Andry Rajoelina tsy tia Madagascar. Fa nisy raha nahazony teo, misy mbola tsy vita raha io, zegny forcen'olo jiaby, olo firy, olo miresaka base tuléara, terre rare zegny. Mandroboka rano volanko zegny. Mandroboka faune et flore. Mamono vahoaka, mampidika aretigny. Oui mon frère, za navozo fotony hitanao izy nivolagna amezanareo rano siramamy. Boka olo fa hainao fa olo misy comment ça problème de santé izy mila ahodinazy. Anao mba docteur, anao ary masaky mivolagna amezanao rano siramamy. Boka amizay rano siramamy amezanao izy. Tsy poison de amezanao izy agny? J'espère que izy tsy nalainy rano siramamy fa olo mihina ody igny. Misy aody, imagine izy amezay misy diabète ande amezanao rano siramamy. Donc pamorky Andry Rajoelina. Pamorky. Izy koa boka misy raha voa izy fa itikatsika azovy. Nivadiky docteur koa nizy tarie. Amezanareo rano siramamy.
Rano siramamy imagine izy misy diabete. Rano siramamy amezanao izy fa mihina ahodinazy. Ameza izy ahodinazy, tout de suite. Voilà. Zegny izy volagna, tourna izy. Non, c'est l'émotion ça. C'est tout simplement l'émotion, non, devant tout le monde, tu vois. Va, amezana rano siramamy. Nivadiky docteur koa bôka ngiahy. Il est un peu partout. Voilà. Donc, zegny les vidéos tsika igny. Merci encore Remandjeni colonel Fanapera tegna izy koa volaniko zegny maramila force jiaby manana caractère karaha ataonao monsieur le colonel Fanapera. Madagascar tsy maintsy mandroso. Franchement, anao olo be tsy mety ariagna anao amezazay fo exemple, amezazay force nao, amezazay exemple anao arené exemple anao, tu vois. Tegna anao zegny mampihetsiky zay izy io. Fotony hitanefa mbola misy fo olo be tia tanindrazana. Ke zegny merci aminao colonel tegna managna mbola managna olo be zay. Tegna mbola managna olo be zay ary tokony alainy les officiers généraux, les colonels, sasany mbola ampianasa, tokony mangala exemple aminao. Tokony mangala exemple aminao parce que bien entendu zay mbola magnaraka fo monsieur le colonel. Zay mbola magnaraka fo ary tokony magnaraka koa les forces aby io. Fotony atsika tompiny tanindrazana. Atsika dia vahoaka malagasy tompiny tanindrazana fa tsy mamy Ravatomanga, tsy NC Christian, tsy Anjy Radio Elzaraiky tompiny tanindrazana. Nintsika jiaby tanindrazana. Donc merci encore monsieur le colonel. Zay ndraiky tsisy za tsy nisalasala haiko anao, tu vois, zegny nataoko vidéo alohany anao nagnano vidéo za nahita publication serasera-ny Madagascar, l'enfoiré avoa mahazo 10 par publication igny magnasarigny volagna fa anao namadiky palito fa haiko non. Izy koa baka amin'igny za fa tsy mijery fotiny tsy crédible igny aminaka. Tsy crédible, zegny volaniko, poussez-nous à avoir cet état fédéral. Parce que c'est la seule solution. Zay olo mbola misalasala fa au état fédéral, non, non, non. Dikazegna anareo tsy tia tanindrazana. Zay mbola tsy tia état fédéral, ça veut dire tsy tia tanindrazana izy. Ary état fédéral zegny tsy magnavakavaka, ary état fédéral zegny tsy misarasara tanindrazana zegny, vandy zegny. Maro tanana maventy mampiasa état fédéral, hitanareo mandroso état fédéral. Aia état fédéral tsy mandroso io? Aia tanana misy état fédéral tsy mandroso? Za tsy henoko mahita exemple par rapport amitsika zovy tanana tsy mandroso misy état fédéral. Donc il y a que l'état fédéral qui peut nous sortir de ce voilà. Mais Anjy Radio elle change de comportement parce que t'es vraiment un bon à rien, tout simplement, et bon dimanche à tous.